Hello, hello. Sei ding tampi in min hijongle tuni hin Kukite social media mandan hi neokhat kasei nom umin. Social media gati jing ahile, eiho gahet thei pen chu Facebook, WhatsApp, Instagram, X kiti na ti tara. Chu chu ahung hi jingin. Ahile, mi Facebook, mi media kichep toh eiho media kichep hi ka compare tam, ka vet kah ji le, eiho hi val long i val uvin. Ka lung jong adong ji e. Facebook hi 2010 kum a kona chu kana kichep ahin. Masang kiti le Orkut, tulai khang chapang hon vang heta hon Orkut khang lai a kona chu media hi kana lut pat hitan. Ahile phat hung che chen ka ve jin tulai hi ka lung jong dong. Social media i thil post nom himhim ho jong hi lungdon vang hi um mong mong chu. Adeh a tulai 2023 kum a kon i ga boi. Boi masanga kon ti jeng ute. Milong ho peace hen lang, Meitei ho peace ang, i kikum lou lou na dinga i kikum u. Chu ho hi bol ji lou ti chu. Ka vet na le kei jong sut ding, mihem in datmo ama khat ve ka comment tang khat in ahin reply kit ding tile i lunghang na. I lunghang itin i boi si pa bol te kina ana su i jeng jia. Chuteng la thil atlangpi a sit lou ding, a sit lou na, atam jo jong hi social media ji hi chu. Kei jong sei ti ka he chu, theng theng a tinga chu, ka chi lou vanga, ka ngol the thu vanga chu, sei ti ka va ka chi va chu, ka ki control hi chu. Ahile, chuteng le, hitabang Facebook ho, WhatsApp ho hama, thil gamtin sei ho hi, ahangsan ahi dih lou chu. Kei hita kong vanga mei doi ka hi lou chu, mi meisan ka hi dih lou chu kei jong. Hiva chu, mihem chu, apanna bei, tabang ho a hi, kisa alungjim lou te. Tile, Facebook ho, page ho a, Meitei page ho a, ipi ka sei ji am, Milong ho page, i kikum lou lou dinga i kikum chu ho hi, ahithei le, kibol ta da le ka ti, ka ti lheh in. Ajeh chu, chi hi i bol i bol ahile, i sei val ding kisei ji, mihem hi lunghan teng sei lou lou ding kisei ji, teng le, thil phalou thil tamtah kisei doh ji. Chuteng social media nga kiti kit le khat YouTube. Koima cha, koimo na hi poi na. YouTube hi kana ve jin interview bol ho, atam jo. Hi nge phai, interview chu. Thil i het lou thil tamtah khe. Hivanga, mite interview toh, eite interview hi nge. Asitna chu ka sei poi. Hivanga, eiho hi, seidoh lou ding thil tamtah kiseidoh. Na, hiche ho thil hi um jin interview ho jong hi aphat vang, kei vang, i standard na toh, akituh nai poi, kati kum. Nom na jong atam in. Pasal khat pa hi na, pasal khat pan ipi sei ham. Ka pengthah in ka ga tao tah tah ahile jail in ka lut loi, ka kiphondoh le, Pathen koma ka kiphondoh le jail in ka lut loi ti chu. Ajeh chu ipi ham atile athil bol ho gamtin ana ha kiphon val phet na chu themmo channa ho jong ana kiseidoh kha jeh a chu jail in lut loi chu. Pathen koma ka kiphon ham kati le mihem koma kana kiphon kha jeh in, jail in ka lut loi ati. Chu chu ka ga geldoh jin. Eiho loi hi interview i bol ho ham. Abon mi interview bol chu ka ngai ti poi na jong khat le ni ho ka ga ngai le mo ka sa ji dan. Ajeh chu, tulai boina ho ache jing lai, present tense na, present continuous tense, athil ache jing lai ho a interview bol ho chu, abang khat ho vang hi, sepai ho dinga jong, panmun hoi tah tah kisem thei ding jong ho jong thu tamtah i seidoh uvin. Chu hi nommo ka sa jin, imacha sei thei le ka nei pon, kati a tuni ka YouTube mangcha khat le nin ana ngai jong le kati a ka hin sei hin. Chuteng le, i het diu khat chu, eimite, eiho te hi jou sei thei mihem kihi lou ahi chu. Tua Kol hen lang Meitei ho, amaho hi jou le nal sei mihem ahi jeh uva chu, interview hi jong le, min anop nop asei a, police ham tilou le NIA ham enquiry hung teng le, min ajou asei jeh a chu proof umlou, tile koimacha kiman thei ji lou. Eiho te hi jou sei thei mihem ihi lou chu. Jou sei thei lou jeh uva thudih kicheh kisei doh jeh chu hi. Kichat um kit na. Hijeh in kei kati chu. Hinge, tuin lamkai khat na hin ti lou le, mi khat chun interview bol ding ho chu, no kiti thei lou chu. Min interview na bol hinge, bol te ti di. Hivanga thu seidoh lou ding thil min eidoh le, sorry. Hiche thu vang chu kasei thei lou di, thu dang. Next question, please, ti di jeng. Na, thil umdan chu. Min interview bol te tia ga da jong chu nom lou chu, kiletsah tu chu. Hinge interview bol te ti di. Hiva, thil chu aphabep he ngai a. Ti chu kaga sei nom e. Ajeh chu interview bol hong kavet na hile pha kasah lou. Ti jeh a chu, seidoh lou lou ding hi seidoh uvin, kalung hi atheh tenten jeh a kahin sei. Chuteng le, phung le chang thu social media a isei ho jong kalung hi adong behseh jeng. Hiti lom lom a phung le chang thu igut u jong hi kalung dong ahi kei vang. Ga kisei mama le ka testimony ding bang. Kanu hi ching kasah hi chu. Kanu hi mi ching tah khat hi chu. Ajeh chu ipi ham itile. Tua, nangho ti jeng kate kei chu kapenna Marla Seili, Marla peng kahi jeng. Eimi jong kakiti nom poi kei chu Mara um kahi ga kiti jeng le. Kanu na chih dan dan chu eimi te la eina chenpi nom lou chu. Ajeh chu ipi ham itile. Ngaisei tama. Thadou Kuki. Kikhet pai jong. Thasit ma tua nga bangin iloi ga ho le, o, Thadou, abang Kuki. Akoi hi Thadou a, akoi Kuki a ken kahet himhim lou. Kalung hi dong jeng jeng, asun la Facebook a. Hinge, option khat le le hin seipeh ung kate. A Thadou pompan Thadou thipbeh kipom hen lang Kuki pompan kipom hen. Kinel hih tang vang. Chuteng le chamna um jeng de. Tuin Kuki jong subei thei pouvin, tin Thadou jong subei thei hih ve ta tun. Kichamna kituna de a umna ding pettah kangaito doh chu. Thadou pa Thadou um hen lang, Kuki pan ga disturb da hen. A Kuki kahi ti pa jong Kuki um hen lang Thadou pan ga disturb da. Ki disturb da ve lang na chena ding thipbeh chan che leu chun. Boina umlou hel de. Chi hi social media iman dan hoa, kathil deilou ho neokhat kahin sei hin. Kasei ho chu kahe jing hitin, ilung ahanna, hijongle Facebook ho, WhatsApp ho, nop nop seilou de. Ajeh chu, ilung han tele, aphabep kihe ji talou chu. Tijeh a hi, aphabep ihet lou teng le, seikhel um ji. Chuteng le, milong ho group hen lang ipi jongle, ikin ijao lou a. Khat aga thi le, ga kinuisatna. Api so a ga kilut kho kho je kaha mu ji val in tin kei kalungdong. Milong hen lang Meitei pi so jong ka follow tama tam hi a ken avetna kavet tho ji. Comment jong kapeh nom ji lou. Kapeh nom ten ten dong um hi va kapeh nom ji lou. Chu kei kaga kigol lut ngai lou chu. Tia chu kathipbeh a kavet jing. Eimi te hi val behseh jing. Mi page kiti jouse a kilut ga ki comment. Na. I kigol lou lou ning a kigol ipi ipi jong kibol ji tam kaden. Hiche hi i kichep dan hi i ngah lou vai le mi i kicho lunghang diu. Tua ga kisei mai mai jeng le Assam langa welfare kimu, chuti le Nagaland ipi lang le. Apao lou lou ding Congress chu le chapa Facebook chu Kuki len len ipi ipi len hi nge. A ipi jong la asei phat um lou chu. Tua min eimu nom lou lou na kikah uva kam tin hin comment diu. Sopi kingailut i kipah le kichai jing. Ajeh chu mite target le mite mu nom lou hi jeh uva hi social media hi i man thim u ngai chu. Mite mu nom, mite toh kitu ahile vang chu i nop nop ki comment jong le kho kasa lou hi va tu dinmun a vang hi, hilou jing. Eiho te, eimi te mo mo i Facebook man dan kadei lou kei. Kavet in tin chi hi i ngah doh ngai, mi page ho ang ga mo lut pou tin comment ho hoilou jong ga bol ho ngai pon. Titi le min anop nop hin sei jong le ga lim sah sah jong ngai lou. I counter ding ahile phatah PR ham press release so a ti chu lamkai hon aso le kichai jing. Tlangpi a kina ana. Titi le boina hi kavet vet na social media i man ji. Hichun chim thei tin akoi le loi le pai te ho. Kei jong hi comment mi mu thim sei ding hol kahi ji vang a ka ki control jing a lap lou dan kahet ji a. Hichun tu kal milong ho hen lang, Meitei hen lang, akoi pi so jong ga mo lut pou tin thu phalou jong ga imacha ga sei pou ti. Social man dan, social media man dan hi thiam u te ti chu. Ka lung a theh val ji a. Neokhat kahin sei ahi. Akipah e.